יעצט האלט מען די גמרא דף צדיק ז עמוד א', די צוויי פינטלעך, ארבעה סניפים. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנא זכרי' עליו השלום, מאן די חודש נאך sponsor רבי שלום צבי האלצמאן לכבוד התורה ולומדיה, די מאן די זכות פון רבי שי ורבי משה, די אייבערשטער זאל זכות הצדיק זאל מגין זיין פאר אונז אלע. איז געשטאנען אין די משנה, ארבעה סניפים של זהב היו שם, ס'איז געווען פיר ברעטער, פיר מחיצות וואס זענען געווען, וואס האבן connected די piping אונטער די שתי הלחם, וויפיל pipes איז געווען total, ועשרים ושמונה קנים וכו', ס'איז געווען א total פון פיר און צוואנציג, פון 28 קנים. וואס איז די מקור צו די number צו די הלכות? מנא הני מילי, אז ס'דארף זיין ווענט, ס'דארף זיין pipes, אמר רב קטינא, אמר קרא ווייל שטייט אין פסוק לגבי די לחם די שולחן, ועשית קערותיו וכפותיו וכסותיו ומנקיותיו, וואס מיינען די אלע זאכן? קערותיו מיינט איילי די פיסן, די forms, די בעקעלעך אין וואס מ'האט געמאכט די ברויט, כפותיו אלו הבזיכין זענען די לעפלעך פון די לבונה, כסותיו אלו סניפין, די piping, ומנקיותיו, די סניפין זענען די מחיצות, ומנקיותיו אלו הקנים, דאס זענען די piping וואס אז די ווינט זאל קענען דורכבלאזן ס'זאל נישט ווערן פארשימלט. שטייט ווייטער אין פסוק אשר יסך בהן, וואס מיינט יסך? וואסערע לשון איז דער יסך? שמסככין בהן את הלחם, וואס די piping איז געווען איינס on top פון צווייטן אזוי ווי א לשון פון סכך, דער דאך, ס'איז צוגעדעקט יעדע ברויט איז געווען די piping on top פון דעם. וואס? אזוי ווי awning, correct. מותיב רבא האט רבא געפרעגט א קשיא פון רב קטינא, אונז האבן געלערנט אין אונזער משנה, לא סידור הקנים, נישט מסדר זיין די piping, ולא נטילתן, נישט אוועקנעמען די piping, איז דוחה את השבת. פירט זיך די גמרא, ואי סלקא דעתך דאורייתא, אויב אזוי ווי דו זאגסט יעצט, מען לערנט עס ארויס פון א פסוק אז ס'דארף זיין קנים פאר די שולחן, אמאי אין דוחה את השבת, אויב די תורה זאגט מען זאל דאס טון, זאל עס דוחה זיין שבת, פונקט אזוי ווי דו פארשטייסט אז שעכטן די קרבן תמיד איז mandatory, מעג עס טון אין שבת ווייל די תורה האט געהייסן, די תורה זאגט אז ס'דארף זיין קנים, מעג מען עס אריינלייגן, מעג מען עס ארויסנעמען אין שבת. הא דאמר רבא, נאכדעם האט רבא געזאגט לאו מילתא דאמרת, ס'איז גארנישט נישט ריכטיג וואס כ'האב געזאגט, פארוואס? דתנן, אונז האבן געלערנט אין אונזער משנה, כלל אמר רבי עקיבא, let's set the rule straight, כל מלאכה שאפשר לה לעשותה מערב שבת, יעדע יעדע זאך וואס מ'קען טון פון ערב שבת, אינה דוחה את השבת, no reason ס'זאל מחלל שבת זיין, אויב דו קענסט עס טון ערב שבת, טו עס ערב שבת. והני נמי, די piping אויכעט, אפשר דלא דחי שבת עלייהו, there's no reason מ'זאל מחלל שבת זיין, היות מ'קען עס טון אן מחלל שבת זיין, נעם עס ארויס ערב שבת, לייג עס צוריק מוצאי שבת, אויב אזוי, there's no reason מ'זאל עס טון אין שבת. יעצט וואס גייסטו מיר זאגן, פארוואס דארף מען האבן די pipes בכלל, טעמא מאי, וואס איז די reason מ'דארף האבן די pipes צווישן די ברויטן, דלא ליעפיש לחם אז די ברויט זאל נישט ווערן פארשימלט, וכי האי שיעורא לא מיעפיש, מיט one twenty seven hour period פון ערב שבת ביז מוצאי שבת עט עס נישט קאליע ווערן ממילא פעלט נישט אויס די pipes זאלן דארט זיין היות מען קען עס מסדר זיין ערב שבת ארויסנעמען צוריק לייגן מוצאי שבת און גארנישט גייט געשען די ברויט וועט ווייטער בלייבן פריש אויב אזוי פארדעם איז נישט דוחה שבת even though ס'דארף דארט זיין אין מן התורה. כדתניא אזוי ווי מ'האט געלערנט אין א ברייתא, מ'האט מסדר געווען די קנים צווישן די ברויט מוצאי שבת, כיצד? נכנס מערב שבת, דער כהן איז אריין ערב שבת ושומטן, האט ארויסגענומען די pipes צווישן די ברויט, ומניחן, מ'האט עס אראפגעלייגט אויף די floor לאורכו של שולחן alongside די טיש. ובמוצאי שבת, נכנס, איז אריינגעגאנגען ומגביה ראשיה של חלה, האט אויפגעהויבן יעדע חלה, ומכניס קנה, האט אריינגעלייגט די piping תחתיה אונטער דעם, וחוזר ומגביה ראשה של חלה האט אויפגעהויבן נאך א חלה ומכניס קנה התחתיה און האט אריינגעלייגט די piping אונטער דעם און אזוי איז ער געגאנגען מיט אלע חלות. זעהן מיר קלאר אין די ברייתא אז מ'האט עס געטון ערב שבת האט מען עס ארויסגענומען מוצאי שבת האט מען עס צוריק אריינגעלייגט. זאגט ווייטער די ברייתא, ארבעה חלות די פיר מיטעלסטע דאס הייסט נישט די lower level די above די ערשטע, צריכות שלושה שלושה קנים האט יעדע חלה געדארפט האבן צווישן זיך דריי שטעקעלעך, עליונה די אויבערשטע אינה צריכה אלא שניים האט נאר געדארפט האבן צוויי, פארוואס? פארוואס דארף עס נישט האבן קיין דריי? לפי שאין עליה משוי, דאס איז נישטא קיין major weight on top פון דעם, אויב אזוי איז צוויי pipes גענוג צו האלטן די ברויטן. התחתונה די אונטערשטע, אינה צריכה כל עיקר, דארף גארנישט האבן קיין pipes, פארוואס לפי שמונחת על טהרו של שולחן, ס'ליגט אויף די actual טיש, די טיש אליינס איז פון גאלד, איז פון אייזן, אויב אזוי איז עס קיל, גייט עס נישט לאזן די ברויט פארשימלט ווערן ממילא there's no reason צו האבן דארטן pipes. די תוספות ברענגט בשם רשי, די פראבלעם פון לייגן די קנים אונטער די ברויטן אין שבת איז א פראבלעם פון בנין וסתירה בכלים. issue פון בויען. תוספות פרעגט אז אין גמרא שבת דף קכ"ד עמוד א' זעהן מיר די פראבלעם איז עפעס א מוקצה issue. אז כלים וואס מען מוז נישט נוצן אין שבת, מען קען לעבן אן דעם, איז א פראבלעם פון מוקצה. תוספות focused אויף מוקצה, ער ברענגט פון די גמרא sound עס ווי דאס איז א מוקצה issue מער ווי בויען. so זאגט די משנה ברורה based אויף תוספות, לכאורה קומט אויס ס'איז נישט ווייניגער, לאמיר געדענקען, די pipes איז נישט ווייניגער ווי א כלי שמלאכתו להיתר. מיט דעם אלעם איז משמע אז טאמער ס'איז שייך to manage without it איז בעסער מ'זאל עס נישט touch ן. פארוואס? ווייל don't touch it. יא go ahead. זעלבע זאך ווי לייק ביי מחיצה. So וואס זאג אז Lego איז א פראבלעם פאר adults אדער גרויסע קינדער? ס'איז נאר געמאכט פאר קליינע קינדער. אבער למעשה זאגט דער משנה ברורה, ס'איז שווער אזוי שטארק מחמיר צו זיין, ער מאכט אזוי ווי א שטיקל א פשרה, א כלי שמלאכתו להיתר קען מען אפילו אויב אויב מ'קען manage ן אן דעם, אבער א כלי שמלאכתו לאיסור, even though ס'איז מותר לצורך גופו, מיט דעם אלעם איז בעסער עס נישט צו נוצן. למשל, אויב דו האסט א שערל אדער א מעסערל אויפצומאכן א bag, ס'דא עסן אין די bag, צו נוצן א שערל איז א כלי שמלאכתו לאיסור, בעסער נוץ עס נישט. נוץ א מעסער וואס איז כלי שמלאכתו להיתר, like that you won't have any שאלות based אויף די משנה ברורה. Okay, אין די משנה איז געשטאנען, תנאים האבן זיך געטענה'ט די size פון די שולחן. ר' מאיר האט געזאגט די לענג פון די שולחן איז געווען 12 טפחים, ס'איז געווען ברייט זעקס. רבי יהודה האט געהאלטן ניין, it was a ten by five ratio, נישט 12 by six, נאר ס'איז געווען לאנג 10 טפחים און ברייט 5 טפחים. דא איז דא א משנה אין א צווייטע פלאץ וואס געבויט אויף די מחלוקת און מיט דעם וועט מען זעהן similar צו אונזער משנה. So תנן התם, מ'האט געלערנט דארט אין מסכת כלים. ר' מאיר אומר, ר' מאיר זאגט, כל אמות שהיו במקדש, אלע measurements פון אמות אין בית המקדש, בינוניות, רעדט מען פון די middle one, לאמיר נישט אריינגיין קיין פרטים, אבער ס'דא א choice, אדער וויפיל איז א אמה, זעקס טפחים אדער פינף טפחים, we're gonna go the middle way וואס איז געווען זעקס טפחים, so any אמה by default אין די בית המקדש איז פון זעקס טפחים, חוץ ממזבח הזהב, חוץ פון די מזבח הזהב והקרן, די הערנער, והסובב, און די walkway ארום און ארום, והיסוד, די base פון די מזבח, איז געווען די smaller size אמות פון פינף טפחים, so אלעס by default איז געווען פון זעקס טפחים פער אמה, די פאר וואס מען האט דא אויסגערעכנט איז געווען פון פינף פער אמה. רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט, אמת בנין, די אמה וואס מיט דעם האט מען גע measure ט אלע בנינים אין די בית המקדש, לאמיר זאגן די חומה פון די בית המקדש, אדער די מזבח העולה, די מזבח העולה געווען די גרויסע מזבח, right, די ריזיגע מזבח, ס'איז געווען connected צו די ground מיט סיד, מיט קאלעך, אויב אזוי איז considered אזוי ווי ס'איז אריינגעבויט אין די בית המקדש, איז considered די בילדינג. איז געווען, וויפיל איז געווען א אמה? ששה טפחים פון זעקס טפחים. אין די משכן איז די מזבח געווען נחושת, מילא ווייל מ'האט עס נאך געקענט ארומרוקן. אין בית המקדש איז געווען אנגעפילט מיט שטיינער, אויב אזוי איז ממש אזוי ווי א part פון די בנין. ושל כלים, א אמה פון די כלים וואס מ'האט גע measure ט אין בית המקדש, לאמיר זאגן די ארון, די שלחן, די מזבח הזהב איז געווען די קלענערע שיעור, יעדע אמה, פון חמשה פון פינף טפחים only. So פון דעם משנה קומט אויס אז לויט ר' מאיר האט מען גע measure ט די שלחן מיט א אמה פון זעקס טפחים. לויט רבי יהודה האט מען גע measure ט די שלחן מיט א אמה פון פינף טפחים. So די מידת השלחן שטייט בפירוש אין פסוק אמתים ארכו צוויי אמות לאנג ואמה רחבו און איין אמה ברייט. און אויב אזוי דאס איז די reason וואס אונז האבן געלערנט אין די משנה אז לויט ר' מאיר איז די לענג פון די שלחן געווען 12 טפחים און ברייט זעקס טפחים. לויט רבי יהודה איז עס געווען 10 טפחים און ברייט פינף טפחים. אמר רבי יוחנן, ושניהם, סיי רבי יהודה סיי רבי מאיר, מקרא אחד דרשו האבן ארויסגעלערנט פון די זעלבע פסוק, אבער יעדער איינער האט עס געלערנט according צו זיין פשט. די פסוק זאגט אין יחזקאל, again, יחזקאל איז געבויט אויף די נביאות פון בית שלישי, ואלה מידות המזבח, דאס גייט זיין די measurements פון די מזבח העולה, באמות אמה, די אמות זיינע אמה, אמה וטפח, that was measured by a medium size אמה, אזוי ווי א אמה מיט א טפח פון די קלענערע, in other words, אויב די measurements פון די מזבח, חוץ פון די חלקים וואס מ'גייט דערמאנען די פסוק זענען געווען גע base ט אויף א middle sized אמה, וויפיל איז די middle size אמה? זעקס טפחים. אויב ס'איז זעקס טפחים, זעקס טפחים adds up צו א אנדערע אמה plus one, ווייל די אנדערע אמה איז פינף, plus one איז זעקס, so אויב דו זאגסט דאס איז די medium one פון זעקס טפחים that equals צו די אמה plus one פון אנדערע פלעצער, so again, ואלה מידות המזבח, די מזבח העולה, באמות אמה, טייל אמות איז עס א אמה ווייל ס'איז זעקס, און טייל איז עס אמה וטפח, א אמה plus one טפח. צדיק ז' עמוד ב'. יעצט וועלכע זאכן האט מען נישט גע measure ט מיט די אמות נאר מיט די קלענערע אמה וואס הייסט פון פינף טפחים, וחיקו אמה, די חיק פון די מזבח דאס איז געווען א אמה, דאס איז די יסוד פון די מזבח, ס'האט ארומגענומען די גאנצע מזבח אזוי ווי א חיק, like a hug similar, אדער די base, whatever די ווארט איז, ס'מיינט די יסוד, ואמה רוחב, די רוחב איז די walkway אינמיטן די מזבח ווי מ'האט געקענט walk ן, וגבולה אל שפתה סביב זרת האחד, די זאך וואס מ'האט גע measure ט מיט א זרת, א זרת איז פון finger tip to finger tip, יא פון די thumb צו די pinky אויסגעשפרייט, so ס'איז בערך א האלבע אמה, צוויי פון דעם איז א גאנצע אמה, וזה גב המזבח, now this sounds like code language, so רבי יוחנן איז מסביר וואס ער האט יעצט געזאגט, חיקו אמה וואס איז דאס? זה יסוד, די base פון די מזבח, אמה רוחב, זה סובב המזבח, די סובב ווי מען קען ארום walk ן בערך אין די middle height פון די מזבח, האט די כהן געקענט walk ן אויף דעם. וגבולה אל שפתה סביב זרת האחד, פון די עק צו די center איז געווען א זרת אחד אלו קרנות, דאס זענען געווען די פיר הערנער ביי די corners פון די מזבח, וואס פון די center פון די קרן ביז די end פון די קרן אין every direction איז געווען א זרת. זה גב מזבח זה מזבח הזהב, דאס איז די מזבח הזהב, די גב מיינט די upper הויעכע חלק, so גב המזבח רעדט מען וועגן די מזבח הזהב וואס האט נישט געהאט קיין walkway ארום און ארום, so ס'איז געווען אויסגעשפרייט אזוי ווי א דאך flat completely. So די פסוק לערנט אונז אז די מזבח הזהב וואס איז געווען א אמה על אמה איז אויך געווען פון די size אמה פון פינף טפחים only נישט פון זעקס טפחים. אויב אזוי זאגט רבי יוחנן וואס איז די מחלוקת ר' מאיר און רבי יהודה? ר' מאיר סבר ר' מאיר זאגט וזה, דאס שטייט וזה גב המזבח, וואס איז דער וזה? זה, דווקא דער כלי, דווקא די מזבח הזהב איז געווען גע measure ט באמה בת חמשה, א אמה פון פינף טפחים. אונז האלט מען צדיק ז' עמוד ב'. הא כל אמות כלים, אבער די אמות פון אלע אנדערע כלים וואס מ'האט גענוצט פאר די measurements פון די בית כלי בית המקדש איז געווען באמה של בת שש פון זעקס טפחים. So אלעס, די מזבח הזהב איז טאקע געווען פון פינף טפחים א אמה, אלעס אנדערש איז געווען פון זעקס טפחים. רבי יהודה סבר, רבי יהודה האלט די ווארט וזה מיינט כזה, אזוי ווי די אמה פון די מזבח הזהב איז געווען פון פינף טפחים אזוי זאלן זיין יהי' כל אמות כלים, אלע אנדערע כלים פון די בית המקדש איז אויך געווען מיט די סארט אמות פון פינף טפחים. So די ווארט וזה לכאורה איז איבריג, ווייל די פסוק האט געקענט זאגן וגב המזבח, וואס פעלט אויס וזה גב המזבח? So ר' מאיר האלט ער קומט צו זאגן וזה מיינט only this כלי, נאר די מזבח הזהב איז געווען measured ביי פינף טפחים, אלע אנדערע כלים געווען פון זעקס טפחים. רבי יהודה דרשנ'ט די וזה אלץ א ריבוי, אזוי ווי דאס זאלן זיין די אנדערע אז אלע כלים זענען געווען פון פינף טפחים. So האבן זיי איין פסוק וואס מ'קען דרשנ'ען צוויי אנדערע וועגן. ס'איז אמאל אנגעקומען א איד צו זיין רבי ערב ראש השנה, א גרויסע ארעמאן, עני ואביון, און ער האט געוויזן פארן רבי'ן אז במשך השנה האט ער אראפגעשריבן, ער מיט די משפחה, יעדע גוטע זאך וואס איז געשען פאר זיי במשך די יאר האבן זיי אראפגעשריבן, ביז ער האט געהאט א גאנצע notebook פול מיט אלע טובות פון די אייבערשטער. זאגט ער, ער האט א פראבלעם יעצט, ווייל וויאזוי קען ער זאגן תכלה שנה וקללותיה, ס'איז געווען אזא שנה טובה און מתוקה, וואס גייט ער בעטן ס'זאל זיך ענדיגן? שוין, דער רבי זאגט okay, okay, לאמיך לאמיך ווארטן, who's next? קומט אריין א גביר מיט א שיינע צילענדער, מיט א שיינע הוט, א שיינע רעקל, אויסגעפוצט אינגאנצן. ער זאגט, רבי, ווען דו גייסט זאגן תכלה שנה וקללותיה, זאלסטו אים אינזין האבן, ער האט געהאט זייער א שווערע יאר. וואס איז? ער האט נאר געמאכט א מיליאן דאלער די יאר. פאריאר האט ער געמאכט סאך מער, די יאר איז אים געווען זייער זייער שווער. בעט ער דער רבי זאל אים מוציא זיין מיט די ריכטיגע כוונות, אז ס'זאל זיין תכלה שנה וקללותיה אזוי ווי ס'דארף צו זיין, ער זאל האבן א גוטע יאר. האט דער רבי געזאגט, געב א קוק א חילוק צווישן די צוויי, דער ארעמאן איז happy אויב מ'וועט זאגן, ער איז מסופק טאמער מ'וועט זאגן תכלה שנה וקללותיה, ער האט נישט וואס צו עסן, ער האט נישט וואס צו טרינקען, ער האט נישט וואס אנצוטון די קינדער, אבער ער זארגט זיך, קוק וויפיל טובות די אייבערשטער האט מיר געטון פאר מיר מיט די גאנצע משפחה, ער האט אלעס וואס ער דארף כמעט, דער כמעט איז א גרויסער כמעט, אבער על כל פנים ער ווייסט נישט טאמער ער גייט זאגן א ברכה לבטלה, דער גביר וואס האט אלעס, מדשני עונג, האט אלעס וואס ער דארף, ער ווייסט ער קען עס זאגן, אבער ער שיקט א שליח די רבי זאל אים אינזין האבן מיט די ריכטיגע כוונות, זעסט אז אלעס ווענדט זיך אין די הסתכלות פון די מענטש, וויאזוי די אויגן בליק וויאזוי די מענטש קוקט עס אן. דא זעהן מיר אויך די זעלבע ווארט, דער וזה. איינער דרשנ'ט עס אלס א מיעוט, דווקא דא, איבעראל אנדערש איז געווען אנדערש. אבער דער צווייטער דרשנ'ט עס ניין, וזה איז א ריבוי, איך קוק עס אן ווי א ריבוי אז פון דא לערן איך ארויס אויף אלע אנדערע פלעצער. איינער האט אמאל געזאגט, מ'זעט א אינטערעסאנטע זאך, די ארעמאן האט נישט קיין קאר, ווי גייט ער צו די ארבעט? האט ער א bicycle. האט נישט קיין געלט צו קויפן עסן, וואס טוט ער? גייט ער fishing און ער כאפט פיש. האט נישט קיין געלט פאר פלייש קויפט ער vegetables, האט נישט קיין געלט פאר א fancy shirt קויפט ער א T-shirt, יעצט דער גביר דארף טון exercise, האט א bike, he eats healthy, אויב אזוי גייט ער אליינס fishing, ער דארף שטופן די צייט, ער עסט vegetables ווייל again vegan diet, נאכדעם דאס גייט אים אן צו גיין א fancy shirt גייט ער א T-shirt, so די חילוק צווישן די גביר מיט די ארעמאן איז basically די זעלבע זאך נאר וויאזוי מען קוקט עס אן, די רחמנות איז די middle די middle earner, דער וואס ערגעץ אינצווישן וואס איז נישט קיין ארעמאן און נישט קיין גביר, ער דארף זיך אהערשטעלן ווי די גביר, ער האט א פראבלעם. איך מיין איך האב אמאל געהערט פון. To impress people you don't know with money you don't have, יא. איך מיין איך האב אמאל געהערט פון רב קופיץ. קויפט א 200 דאלערדיגע suit, נאך א יאר פארקויפט עס פאר די ארעמאן פאר הונדערט דאלער, נאך צען יאר ער צאלט הונדערט דאלער האט א brand new suit און ער צאלט הונדערט דאלער האט א אלטע suit. איך דענק, איך מיין איך האב געהערט פון רב קופיץ, איך בין נישט זיכער אז people keep on looking for the city of happiness. But they keep on forgetting it's in the state of mind. ס'איז א טיפע ווארט, אבער again, דער שמועס, ס'ווענדט זיך וויאזוי מ'קוקט עס אן, יעדע איינער קען אלעס טון, יעדער קען האבן די זעלבע זאכן, ס'קען קען זען שווארץ, ער קען האבן א משהו דערפון און זען נאר גוטס. Okay. פארוואס זאל איך גיין עכט? כמעט ווי גוט, פארוואס זאל איך גיין עכט? יעדער גייט anyway מיינען ס'איז עכט, no point. Okay, so, דער פסוק האט געזאגט די יסוד. הסובב, די יסוד וואס נעמט אראפ די גאנצע זאך, די סובב, די walkway, די קרנות, די הערנער, זענען אלע געווען מיט א אמה פון פינף טפחים. זאגט די גמרא, קא סלקא דעתך, דא לאמיר אריינגיין אנטון די math גלעזער, קא סלקא דעתך, די גמרא האט יעצט געוואלט מיינען אז די פסוק רעדט וועגן מיסוד פון די foundation, ועד סובב ביז די walkway, איז געווען באמה בת חמשה בגובה, איז געווען הויעך פון די bottom פון די יסוד ביז די walkway אינמיטן, האט מען גערעדט וועגן measurements פון אמות וואס each אמה איז פינף טפחים. ומאי חיקה אמה ואמה רוחב, הכי קאמר, מאי חיקה אמה, דאס מיינט פון די אמה פון די יסוד, דאס הייסט ס'איז געווען אזוי ווי indents, די קודם געווען א foundation, מ'וועט זען באלד אין די גמרא ס'איז געווען ל' בית על ל' בית אמה, די foundation, די ערשטע base פון די מזבח איז געווען ל' בית על ל' בית, it was indented די אמה, פון דארטן ווייטער געווען נאך פינף אמות, וואס איז געווען thirty by thirty, ווייל ס'האט געפעלט א אמה פון each זייט, און נאכדעם איז געווען נאך א indent. אויף די האלב פון די מזבח ווי די כהנים האבן געוואקט. so אויב אזוי, מיסוד ועד סובב באמה, פון די foundation ביז די סובב ווי מ'האט ארום געוואקט איז גערעדט וועגן בת חמשה בגובה פון פינף טפחים per אמה. ומאי חיקה אמה ואמה רוחב הכי קאמר. מאי חיקה אמה, פון די יסוד, including די יסוד, ועד רוחב, און ביז די walkway וואס נעמט ארום איז אלץ געווען גע measure ט באמה בת חמשה מיט א אמה פון פינף טפחים each. so אויב אזוי, פון די floor ביז די סובב ביז די walkway, געווען וויפיל אמות? זעקס אמות, right? איין אמה די יסוד, נאך פינף פון די יסוד ביז די middle point. so יעצט אז מ'זאגט אז יעדע אמה איז געווען פון פינף טפחים ביז אהין איז אלעס געווען איז א total five times six א total of thirty טפחים, total פון דרייסיג טפחים. זאגט די גמרא גובה המזבח כמה הוה, ווי הויך געווען די total מזבח from די lowest point to די highest point? עשר אמות. יא די מזבח מיט די הערנער including די די extra peak דארטן on top איז געווען צען אמות ווייל אזוי שטייט אין פסוק, מ'לערנט עס ארויס פון פסוק, let's leave it at that. so אויב אזוי וויאזוי מ'שמועסט יעצט שית זעקס אמות פון די הויעכקייט פון די מזבח from די floor ביז די walkway איז געווען בני חמשה חמשה, פינף טפחים each אמה, א total of, יאסי האט יעצט געזאגט, א total פון דרייסיג טפחים, five times six, א total of דרייסיג טפחים. פון דא איז פון דארטן ביז די top איז געווען נאך פיר אמות. וארבע, די פיר וואס זענען פון אויבן, דאס הייסט above די halfway, די midpoint, ביז די הערנער, בני שיתא שיתא איז געווען פון זעקס טפחים each. אויב אזוי וויפיל איז עס געווען? וויפיל טפחים איז געווען from midpoint to די top? וואס געווען? twenty four. וואס געווען פון זעקס טפחים, פיר אמות, four times six איז 24. different measurements. דאס זאגט די, יעצט גייט די גמרא מיט דעם מהלך. די lower level was five טפחים per אמה, די upper level was six טפחים per אמה, ס'איז געווען פיר אמות פון אויבן, אויב אזוי איז א total of 24. היות די נאר די די זעקס פון אונטן איז געווען פינף טפחים, די אויבערשטע חלק איז געווען פון זעקס טפחים which איז די default measurements וואס מען נוצט ווען מען רעדט וועגן measurements. יעצט די מזבח כמה הוה, וויפיל איז געווען די total, די גאנצע מזבח, חמשין וארבעה, fifty four טפחים. יא, אזוי גייט אויסקומען, ווייל דו האסט thirty plus twenty four איז א total of fifty four. Was a indent? No, it was a indent ווי מ'האט געוואקט. ס'איז געווען די, ס'איז געווען די אמה פון די base, one, another five, so האלט מען שוין בעצם ביי זעקס, was another indent. No, was a full אמה. indent א אמה, so מ'האט געקענט וואקן דארטן. that was די midpoint, מ'רופט אן די midpoint. די חוט הסיקרא איז געווען ביי יענע שטיקל. so דאן מוז די height געווען מער ווי צען. total of ten. six plus four. so with that indent איז געווען פון וועלכע? פון די אויבערשטע? פון די top? די ערשטע אמה פון די floor, די יסוד, איז געווען איינס, איז געווען thirty two, א indent פון איינס, so איז געווען א total of thirty ווייל ס'איז indented פון ביידע זייטן. five plus five plus five. און דארט איז געווען א indent פון נאך א אמה. so יענע אמה ציילט מען פאר what? ס'איז נאר height, it's אריין inside. דארט האט זיך אנגעהויבן די פיר, די upper four פון די פון די חשבון. there's no height פון indent. flat, מ'האט געקענט וואקן. yes, מ'האט געקענט וואקן. so פלגא דמזבח כמה הוה. לאמיר מאכן א שנעלע חשבון. אז דו האסט fifty four טפחים, וויפיל איז האלב פון fifty four? twenty seven. זייט די גמרא האט צוגעטראפן. עשרים ושבעה, twenty seven טפחים. יא, fifty four divided in half איז איז twenty seven טפחים. מקרנות ועד סובב, פון די שפיץ פון די הערנער ביז די midpoint די walkway כמה הוה? twenty four. עשרים וארבעה, יאסי טרעפט צו צו די גמרא, again, איז א total of twenty four, ווייל ס'איז געווען זעקס טפחים per אמה, פיר אמות איז twenty four. אויב אזוי כמה בציר לפלגא דמזבח, from that point, from that twenty four to די midpoint, exact midpoint, וויפיל פעלט אויס? תלתא, ווייל פון twenty four ביז twenty seven פעלט דריי טפחים. ותנן, ס'האט מען געלערנט אין א משנה אין מסכת מידות, חוט של סיקרא, דער רויטע בענדל, חגרו באמצע האט ארומגענומען ארום און ארום דעם מזבח at midpoint, כדי להבדיל בין דמים העליונים לדמים התחתונים, וואס איז געווען פארשידענע קרבנות וואס געדארפט זיין אן די upper level, פארשידענע אויף די lower level, אויב אזוי איז דאס געווען די סימן. so די exact half point איז געווען ווי? דריי טפחים below די walkway. so לאמיר זאגן for whatever reason די כהן דארף לייגן בלוט on די lower level, האט ער געקענט שטיין on די upper level און זיך אראפבייגן ביז דריי טפחים and he was on די proper location. אויב אזוי, פרעגט די גמרא, אלא הא דתניא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא גבי עולת העוף, ביי די פייגל פון א קרבן עולה, היה עולה בכבש, עס האט אנגעהויבן ארויפגיין אויף די ramp, instead of going all the way to די top אויפן מזבח, אינמיטן ופנה לסובב, איז געווען אזוי ווי א off ramp פון די ramp, ובא לו לקרן דרומית ממזרחית, פון דארט איז ער געגאנגען צו דרומית מזרחית, ומולק את ראשה האט געמאכט די מליקה מיט די נעגל ממול ערפה פון די back פון די האלז, ומבדיל האט separated די קאפ אינגאנצן פון די פייגל, ומוציא את דמה על קיר המזבח האט ארויסגעקוועטשט די בלוט אויף די וואנט פון די מזבח. יעצט ואם עשאה למטה מרגליו, אויב האט זיך אראפגעבויגן from די upper level פון די walkway און עס געטון on די still on די upper half, אפילו אמה אחת, אפילו איין גאנצע אמה, לכאורה שטייט דא, אפילו איין אמה פון ווי ער איז געשטאנען, כשרה וועט עס זיין כשר עד כאן הברייתא. יעצט אויב מען גייט זאגן אז די חוט הסיקרא איז געווען דריי טפחים below די סובב, קומט אויס ווען ער גייט א אמה, הא קא יהיב עליונה למטה משני טפחים, it's above five below, so ס'איז מער ווי half, ווי אזוי האט ער יוצא געווען, it's almost three below, אויב ער שטייט אויף די upper אויף די סובב, up to three, up to three איז נאך געווען on די upper level. It was supposed to be above the line, yes. So אויב ער גייט גיין פינף אראפ איז ער below. אויב ס'איז זעקס, ס'קען ביז זעקס קען ער זיין below, ווייל דו זאגסט דאך א גאנצע אמה. אויב ס'איז א גאנצע אמה, so קומט אויס, הא קא יהיב עליונה למטה משני טפחים, two אמות, two טפחים plus. אלא נאר וואס דען מוז איך מסביר זיין די פסוק אז מ'גייט רעכענען פינף טפחים, רעדט מען וועגן חיק האמה גייט מיינען כניסה, די indent אין די ברייט. ווען ס'איז, דאס שטייט טאקע אין פסוק אמה רוחב, דאס מיינט די פסוק פון פינף טפחים. ווען ס'שטייט אמה רוחב רעדט מען וועגן כניסה, די indent די ברייט. so ווען ס'שטייט גבילה על שפת הסובב מיינט אויכעט כניסה ביי די קרנות איז אויך געווען א indent ווי מ'האט געוואקט inside צווישן די די הערנער איז געווען אויכעט א indent פון א אמה אבער מ'האט גערעדט פון א אמה פון פינף טפחים אבער אלע צען אמות וואס אין דעם רעכנט מען די הויעכקייט פון די מזבח רעדט מען פון זעקס טפחים so what changes now ווען מ'רעדט וועגן height איז אלעמאל געווען זעקס טפחים per אמה. ווען מען רעדט וועגן אריין, וויפיל ס'האט אריינגעשניטן די ברייטקייט פון די מזבח, איז עס געווען פינף טפחים per אמה. so whenever מען רעדט וועגן הויעכקייט, רעדט מען וועגן זעקס טפחים per אמה, ווען מען רעדט וועגן indents אין די ברייטקייט איז עס פון פינף טפחים. so די מזבח ביז די floor, די מזבח on די floor, די square, די ברייטסטע פלאץ פון די מזבח איז געווען 32 אמות. עס איז געווען ברייט איין אמה הויך, so די indent איז געווען איין אמה פון אלע זייטן, אויב אזוי וויפיל איז געבליבן יעצט די measurement נאך די ערשטע indent, ווי גרויס איז געווען די מזבח? 30. זייער גוט. למעלה מהסובב ווי די כהן האט געוואקט איז געווען נאך א indent, אויב אזוי איז געווען פון יעדע זייט נאך א אמה געפעלט, so twenty eight, וויפיל איז געווען די אמה, אויב מען שמועסט יעצט אז די ברייטקייט איז אלעמאל געווען פון פינף, איז אריין יעדע אמה איז געווען פון פינף טפחים, שטימט? די הויכקייט איז געווען פון זעקס טפחים per אמה, די indents איז געווען פון פינף טפחים per אמה. זאגט די גמרא, based אויף די חשבון לאמיר זען וויאזוי ס'זאל שטימען מיט די עולת העוף. so מזבח כמה הוה ליה, based אויף דעם ווי הויעך איז געווען די מזבח, אויב ס'איז געווען זעקס טפחים per אמה און די מזבח איז געווען הויעך צען אמות, sixty, שיתין איז געווען זעכציג, יא, six per אמה, און ס'איז געווען צען אמות, האסטו א total פון total פון זעכציג טפחים. פלגיה דמזבח כמה הוה, what's די midpoint? תלתין, דרייסיג. מקרנות ועד סובב כמה הוה, פון די שפיץ פון די הערנער, פון די top of די הערנער ביז די סובב ווי מ'האט געוואקט וויפיל איז געווען? תלתין איז געווען, פלגיה כמה הוה תלתין, מקרנות ועד סובב כמה הוה, עשרין וארבע, ווייל מ'האט געשמועסט די bottom איז געווען זעקס אמות, so איז געווען א total פון twenty four, right? Four times six איז twenty four. כמה בציר לפלגיה דמזבח, וויפיל פעלט פון די walkway ביז halfway פון די מזבח? זעקס. ששה פעלט זעקס. ותנן, אויב אזוי פארשטייען מיר זייער גוט, אם עשאה למטה מרגליו, טאמער האט זיך אראפגעבויגן, אפילו אמה אחת, אפילו ביז א אמה, כשרה גייט עס שטימען, גייט עס נאך אלץ זיין כשר ווייל ביסט נאך אלץ on די upper half. so די ברייתא זאגט אז פינף טפחים און די עולה איז כשר, that's up to six איז okay ווייל ביסט נאך אלץ למעלה מחוט הסיקרא. זאגט ער okay, so במאי אוקימתא, וויאזוי האט מען דא מסביר געווען ווען רעכנט מען די פינף טפחים, ווען רעכנט מען זעקס, so פינף רעכנט מען בכניסה, ביי א indent, right, ווען ס'איז אריין אין די מזבח, אין די ברייטקייט האט מען עס גערעכנט פון פינף טפחים. און מי מצית מוקמת לה בכניסה, קען מען עס דען רעכענען לגבי די כניסה, לגבי די indent, והתנן אונז האבן געלערנט אין א משנה, המזבח היה שלושים ושתיים על שלושים ושתיים, די square, די ברייטסטע פלאץ פון די מזבח, דאס הייסט די bottom ביי די יסוד, געווען thirty two on thirty two. עלה אמה, ארויפגעגאנגען איין אמה הויך, דאס הייסט די יסוד, וכנס ער האט indented אמה פון יעדע זייט, זה יסוד, דאס איז די יסוד פון די מזבח. קומט אויס, נמצא, above די יסוד, ווי ברייט איז געווען די מזבח? שלושים על שלושים זייער גוט, דרייסיג אויף דרייסיג אמות עד כאן המשנה. יעצט אויב מען גייט זאגן אז די ברייטקייט איז געווען פון פינף טפחים, איז עס נישט געווען thirty, נאר שלושים ושני טפחים הוה. איז געווען דרייסיג מיט צוויי טפחים, פארוואס? ווייל ס'איז נאר געווען פינף טפחים per indent, אויב אזוי האסטו צוויי עקסטרע אמות, צוויי עקסטרע טפחים. וסי, נאך א שווער, אין די, צו געלערנט אין די משנה, above די יסוד, עלה חמש איז ארויפגעגאנגען נאך פינף אמות אין די הויך, וכנס אמה there was another indent, זה סובב ווי די כהן האט געקענט ארומוואקן דעם מזבח. קומט אויס, עשרים ושמונה על עשרים ושמונה איז געווען צוויי מאל א אמה פון each זייט, אויב אזוי פון thirty two איז יעצט געווארן twenty eight. עד כאן המשנה. יעצט אויב מען גייט זאגן אז די ברייטקייט פון די יסוד און פון די סובב איז געווען א אמה פון פינף טפחים, אויב אזוי עשרים ושמונה וארבע טפחים הוה, ווייל ס'איז נאר געווען פון פינף טפחים each אמה, האסטו twenty eight plus four טפחים, נישט twenty eight straight. איז וכי תימא כיוון לא הוה אמה לא חשיב ליה, היות ס'איז נישט געווען קיין גאנצע אמה דארף מען עס נישט דערמאנען, איז נאך אלץ שווער ווייל מקום קרנות אמה מזה ואמה מזה, די corners, די הערנער וואס האבן ארויפגעשטעקט, איז געווען ברייט א אמה פון יעדע זייט, נמצא, די walkway within די corner stones, within די הערנער איז געווען עשרים ושש על עשרים ושש עד כאן המשנה, ווייטער, די פלאץ ווי מען האט געקענט וואקן, די square ווי מען האט געקענט לייגן פלייש אויף דעם מזבח איז געווען twenty six by twenty six. יעצט אויב מ'גייט זאגן די יסוד און די סובב און די מקום קרנות והיות ס'איז געווען indents איז געווען פון פינף טפחים איז עשרים ושבע הוה איז א total of twenty seven אמות נישט twenty six twenty six ווייל דו האסט יעדע each פון זיי יעדע אמה האסטו א עקסטרע טפח פון יעדע זייט האסט דריי מאל צוויי די יסוד די סובב און די קרנות האסטו נאך א גאנצע אמה אויב אזוי וואלט עס געדארפט זיין twenty seven by twenty seven זאגט די גמרא לא דק ביסט גערעכט but מ'רעדט בערך ס'איז נישט אזוי פונקטליך really איז די ריכטיגע number twenty seven twenty seven. twenty seven איז א good number, correct, פרעג זיך. זאך, הונדערט פראצענט. ער זאכט דאך דאך גוט. יא, so זאגט די גמרא אזוי, אבער די פראבלעם איז, אונז האבן געלערנט אין די משנה, מקום הילוך רגלי הכהנים, די פלאץ ווי די כהנים האבן געקענט וואקן within די קרנות, איז געווען אמה מזה ואמה מזה. inside איז געווען א אמה ווי מען האט געקענט וואקן. נמצא, איז די תורה שרייבט נאכאמאל די משנה, עשרים וארבע על עשרים וארבע מקום המערכה, ווי האט מען געקענט לייגן פלייש מיט פייער? twenty six. ווייסט ווייל ס'איז twenty four by twenty four ווייל ס'איז געווען א אמה פון each זייט. I'm sorry, דאס מיינט איז אויב מ'גייט זאגן אז ס'איז really געווען אז אמה געווען פינף טפחים איז עשרים וחמשה הוה איז געווען really twenty five ווייל ס'איז געווען twenty seven מ'האט אראפגענומען נאך צוויי איז א total of twenty five. וכי תימא הכא נמי לא דק איי עס איז okay maybe האט מען נישט אזוי מקפיד געווען but really רעדט מען וועגן twenty five by twenty five וכתיב שטייט אבער א פסוק דארט אין יחזקאל והוא האריאל, אריאל מיינט די מקום פון די מערכה, פארוואס? ווייל די פייער איז אראפגעקומען פון הימל, אין וועלכע shape? אזוי ווי א ארי, אזוי ווי א לייב, דאס איז ארי קל, ס'איז געקומען פון הימל, שתיים עשרה אורך בשתיים עשרה רוחב רבוע, ס'הייסט you went midpoint פון די מזבח, אין every direction האסטו געקענט גיין צוועלף אהין און צוועלף אהער. יכול וואלט איך געוואלט מיינען שאינו אלא שתיים עשרה על שתיים עשרה, אז ס'איז געווען פונקטליך צוועלף ביי צוועלף, ס'הייסט ער איז געשטאנען אינמיטן פון די דאך און יעדע זייט איז געווען צוועלף, אויב אזוי א total of twenty four, כ'וועל דיך ווייזן אז דאס איז נישט ריכטיג, ווייל כשהוא אומר שטייט אין פסוק על ארבעת רבעיו, צו די פיר זייטן מלמד שבאמצע הוא מודד שתיים עשרה אמה לכל רוח ורוח, קומט אויס די מקום המערכה איז געווען א total of twenty four by twenty four און אויף דעם שטייט אין פסוק דאס איז די שיעור, so ס'קען נישט זיין אז ס'איז נישט געווען פונקטליך, די פסוק שרייבט פונקטליך אינגאנצן. אויב אזוי שטייט twenty four by twenty four, קענסטו נישט זאגן ס'איז געווען twenty five by twenty five. נאר again, די גאנצע קשיא איז געווען געבויט אויף די יסוד אז למד בית על למד בית, די ברייטקייט פון די מזבח איז געווען א אמה פון זעקס טפחים each. ממילא האסטו געהאט א קשיא אז לכאורה וואלט געדארפט זיין נאך א אמה. אבער די גמרא גייט try ען צו זאגן אז ווען מ'זאגט די מזבח איז thirty two by thirty two מיינט עס פון די קליינע אמות, פינף טפחים each, אויב אזוי איז עס ווייט קען עס ווייטער שטימען, ס'איז נישט געווען אונז האבן גערעכנט צוויי און דרײַסיק ביי צוויי און דרײַסיק שלימות, ס'איז אביסל ווייניגער ווי דעם, it's not really thirty two by thirty two פון די regular numbers. זאגט די גמרא וכי תימא שית מינייהו מאי יקרא באמה בת חמשה מייתי להו, קען זיין אז נישט אלע אמות האט מען גערעכנט פון זעקס טפחים, טייל פון זיי האט מען גערעכנט פאר פינף טפחים. מען וועט זאגן אז די זעקס אמות פון די 32 פון די bottom פון די מזבח האט מען לכתחילה גערעכנט פון פינף טפחים. אויב אזוי אלע שיעורים וואס שטייען אין די משנה גייט אויסקומען אז ס'שטימט זייער גוט. יא, based אויף די חשבון אז דו נעמסט אראפ א, דו מאכסט קלענער יעדע אמה. גייט אויב אזוי אם כן אז די מזבח איז נאר געווען 31 אמה ביי 31 אמה, רחבה לעזרה, האסטו מער space, מער footage אין די עזרה אליינס. What's the problem? כ'וועל דיך ווייזן אז ס'קען נישט שטימען. דתנן, אונז האבן געלערנט אין א משנה, כל העזרה היה אורך 187, די לענג פון די גאנצע עזרה, דאס הייסט וואס circle ט ארום די גאנצע משכן, די גאנצע היכל, די גאנצע עזרה איז געווען 187 על רוחב 135 ביי 135. So 187 ביי 135, including אלעס, די היכל, די קודש קדשים, די שטיבעלעך פון די זייטן, 187 ביי 135. יעצט מקום דריסת רגלי ישראל, ווי ווייט האט א איד געקענט walk ן? א איד האט געוואלט קוקן און זען די עבודה. ווי ווייט האט ער געקענט אריינקומען? 11 אמה, די עזרת ישראל איז געווען 11 אמות גרייט, גרויס. דאס הייסט א איד קומט אריין אין די עזרה, ער שטעלט קומט אריין פון מזרח זייט, ער walk ט אריין די steps, ער וויל זען די עבודה, ווי ווייט קען ער גיין? 11 אמות אויף די מזרח זייט, towards אינעווייניג. עזרת ישראל, די גאנצע ברייטקייט פון די עזרה, so it was 11 by 135. According צו די ברייטקייט, 11 אמות אריין, האט דער איד געקענט שטיין. אין מקום דריסת רגלי כהנים, א כהן וואס טוט נישט יעצט די עבודה, ער וויל observe ן, ער וויל זען וואס טוט זיך, ער וויל נתעורר ווערן, קען ער גיין אביסל ווייטער. נישט, again, מ'רעדט נישט פון די כהן וואס טוט די עבודה. א כהן וואס טוט נישט די עבודה, ס'איז נישט זיין משמר, ער וויל פשוט זען די עבודה, observer, קען ער אריין גיין 11 אמה, נאך 11 אמות. וויפיל האלט מען שוין? 22. So 11 by 11, 11 plus 11, a total of 22. המזבח, שטייט דא בפירוש, 32, is 32. 22 plus 32 is 54. געוואלדיג. בין אולם לבין המזבח שטייט 22 אמה. צווישן די אולם צו די מזבח איז געווען 22 אמות. דארט האבן נאר די כהנים וואס האבן געטון די עבודה זיך געמעגט דרייען. So האבן מיר געהאלטן 54 plus 22 is 76. ההיכל מאה באמה, די היכל איז געווען 100 אמה, האלט מען שוין 176. יעצט ווען 11 אמה מאחורי בית הכפורת, פון דעם back פון די בית הכפורת און back פון די קודש קדשים איז געווען נאך 11 אמות, סך הכל א total of 187. דאס איז די 187 וואס מ'האט געשמועסט. So פון די מערב זייט אין back פון די קודש קדשים איז געווען נאך 11 אמות, בדרך כלל איז קיינער נישט אהין געגאנגען, אבער בשעת עליית הרגל איז געווען א גרויסע עולם, א גרויסע שטופעניש, מ'האט נישט געהאט ווי צו גיין, האט מען אהין געשיקט די עולם, מ'האט דארטן אויך געלאזט, מ'האט געלאזט די עולם דארטן שטיין. איז א total of 187, עד כאן לשון המשנה. לאמיר זיך נאך אפשטעלן פאר א second. So די 11 פון אחורי קודש קדשים איז געווען, ווייל ס'איז געווארן פול, אין מזרח זייט אויך האט מען אהין געשיקט מענטשן. אבער עם כל זאת שטייט אז ווען מ'איז זיך געגאנגען ביקן, איז געווען גענוג פלאץ פאר יעדע איינע אין די ערשטע 11 אמות זיך צו ביקן ד' אמות אין every direction. זעהן מיר ווי די מקום האט נישט תופס געווען קיין פלאץ, די קדושה האט נישט תופס געווען קיין פלאץ at all. ס'איז געווען איינע פון די גרויסע ניסים וואס איז געווען דארט אין בית המקדש, אז ס'איז געווען ד' אמות אין every direction, וואס פריער נישט געווען קיין פלאץ, it spilled over צו די back פון די קודש קדשים, גאט די צופים משתחווים רווחים, מען האט זיך געביקט מיט א ברייטקייט, איינע פון די גרויסע ניסים וואס איז געווען אין בית המקדש. But back צו די קשיא, אויב מען גייט זאגן אז די מזבח איז נאר געווען 31 אמות אויף 31 אמות, אויב אזוי we have one extra אמה of voided space, מען דארף עס צולייגן צו ערגעץ, אדער צווישן די מזבח און די אולם, איך ווייס נישט ווי, אבער ערגעץ דארף מען צולייגן נאך א אמה. היות די משנה זאגט עס נישט, obviously איז די מזבח געווען 32 אמות ביי 32 אמות. Bottom line, פון די משנה זעהן מיר אז די square size פון די מזבח איז געווען 32 ביי 32 אמות, און אלע זענען געווען פון וויפיל טפחים? פון 6 טפחים. היות מען זעהט דא אין די פסוק אז די מקום המרחק איז געווען 24 ביי 24 אמות, אויב אזוי פעלט 6 אמות שלימות פאר די יסוד, די סובב און די מקום הקרנות, צוויי טפחים פון each, קענסטו נישט זאגן מען האט גע measure ט אז די measurements דא זענען געווען פון 5 טפחים, ווייל טאמער יא וואלט געפעלט א גאנצע אמה, and we would have an issue with that. ווייל אנהייב האבן מיר געשמועסט אז די גאנצע הויעכקייט פון די מזבח, די גאנצע הויעכקייט פון א אמה, anything measured אין height איז געווען א אמה פון 5 טפחים. מען האט נישט געקענט זיך קיין עצה געבן, ס'איז ארויסגעקומען פון די חשבון אז אונטער די סובב איז נאר געווען 3 טפחים, מסתם ס'זאל זיין at least 5 טפחים למטה מהסובב. האט מען עס exchanged און מען האט געזאגט anything וואס האט צו טון מיט height רעדט מען וועגן 6 טפחים, any indent, די indents און די ברייטקייט דאס איז געווען פון 5 טפחים. מען האט זיך אויך געמוטשעט פון דעם, ווייל די משנה דארט זעהן מיר אז די פנים פון די קרנות within די קרנות איז געווען חבוב על חבוב, און אויב אלעס איז געווען פון 5 טפחים קומט אויס אז נאכדעם וואס מען האט געמאכט די indents דריי מאל די יסוד די סובב צווישן די קרנות איז געווען נאך א גאנצע נאך א טפח פון each זייט דריי מאל, סך הכל ו' טפחים, ס'איז א גאנצע אמה, so. אנשטאט צו זאגן אז ס'איז געווען כ"ו על כ"ו וואלט מען געדארפט זאגן ס'איז כ"ז על כ"ז. יעצט אויב איז די indent געווען, איין indent געווען פון זעקס טפחים שלימות, קען מען שוין זאגן אה, ס'איז נישט קיין גאנצע אמה, פארדעם האט מען עס נישט געשריבן. דאס גייט די גמרא יעצט זאגן, איינע פון די indents איז געווען פון זעקס טפחים, אויב אזוי איז עס געווען די חשבון change און ממילא קען דאס יא שטימען. אלא זאגט די גמרא כ'גיי זאגן פשט אין די פסוק, מען גייט measure ן א אמה פון פינף טפחים, איז חיקה אמה בגובהה, איז די אמה פון די יסוד above the ground, דאס רעדט מען וועגן פינף, אבער די ברייטע, די ברייטקייט פון די יסוד ווערט גע measure ט מיט measurements אויף זעקס טפחים. די פסוק זאגט אז מען זאל measure ן פון פינף טפחים די אמה רוחב, רעדט מען וועגן כניסה די indentation, און וואס שטייט אין די פסוק אז מען זאל measure ן מיט א אמה פון פינף טפחים, גבולה אל שפתה סביב, איז געזאגט געווארן פאר א אמה פון די הויכקייט פון די קרנות. קומט אויס עס האט זיך גע change ט יעצט, די כניסה פון די יסוד איז נישט געווען פון פינף טפחים, די indentation פון די יסוד איז געווען פון זעקס טפחים, צדיק ח' עמוד א', די כניסה פון די קרנות לא שנא הכא ולא שנא הכא, איז נישטא קיין חילוק, קענסט זאגן אזוי, קענסט זאגן אזוי, אפילו אויב וועסט זאגן אז די קרנות זענען געווען פינף, קענסט זאגן עס איז געווען זעקס, either way קען מען זאגן okay עס איז שוין נישט קיין גאנצע אמה, ממילא האט מען עס נישט אויסגערעכנט. so ווי הויך איז געווען די יסוד א אמה פון פינף טפחים? אויב אזוי לאמיר יעצט מאכן א חשבון ווי הויך די גאנצע מזבח איז געווען. זאגט די גמרא מזבח כמה הוה, ווי הויך איז געווען based אויף די מהלך, ווי הויך איז געווען די מזבח? חמשין ותמניא, א total of fifty eight טפחים. פארוואס? ווייל נאר די אמה פון, לאמיר מאכן א math חשבון שנעל, נאר די אמה פון די floor ביז די יסוד, און די אמה פון די הויכקייט פון די קרנות איז געווען each פינף טפחים, די אנדערע אכט אמות, so די צוויי אמות, two אמות וואר פון פייוו טפחים, two אמות אויף פייוו טפחים איז א total of ten טפחים. אלע אנדערע אכט טפחים, אלע אנדערע אכט אמות זענען געווען פון זעקס טפחים each, six times eight איז forty eight, plus ten איז א total of fifty eight, so מזבח כמה הוה, חמשין ותמניא, א total of fifty eight טפחים. so פלגא דמזבח כמה הוה, ווי הויך איז וויפיל איז געווען די midpoint פון די מזבח, fifty eight divided by two, עשרין ותשעה איז א total of twenty nine. מקרנות ועד סובב כמה הוה, וויפיל איז געווען פון די שפיץ ביז די סובב, עשרין ותלתא, twenty three טפחים, right? ווייל די אמה העליונה פון די גובה קרנות איז געווען פון פינף טפחים, די דריי אמות אונטער דעם ביז די סובב איז געווען פון זעקס טפחים, so ס'איז געווען six times, three times six איז eighteen, plus five איז twenty three, קומט אויס די חשבון איז געווען די midpoint איז געווען twenty three, almost twenty three. so כמה בציר לפלגא דמזבח, וויפיל פעלט פון די walkway ביז די midpoint, שיתא זעקס טפחים, so האלב פון די מזבח איז twenty nine, so די מיט פעלט דארטן זעקס טפחים, מיט ניין אונז האבן לערנט אין די ברייתא, אם עשאה אויב מ'האט געמאכט די שפריצן די בלוט למטה מרגליו האט זיך אראפגעבויגן אפילו אמה אחת, וויפיל איז א אמה? זעקס טפחים, כשרה איז עס כשר, אויב אזוי שטימט זייער גוט ווייל ס'איז נאך אלץ געווען within די proper guidelines די upper half ווייל ס'איז ביז זעקס ולא עד בכלל זעמיר נאך מסודר. דיקא נמי כ'וועל דיר ווייזן א ראיה וואס שטייט אין פסוק חיקה אמה רעדט מען וועגן די הויכקייט פון די יסוד, ווען ס'שטייט אמה רוחב רעדט מען וועגן די ברייטקייט פון די סובב, דכתיב ווייל די תורה האט גע change ט די לשון, איין פסוק רופט ער אן חיקה אמה, די צווייטע פסוק זאגט ער ואמה רוחב, און since there is a change, he's trying דיך עפעס מרמז צו זיין, ער וויל דיר זאגן אז איינס איז פון זעקס און איינס איז פון פינף, שמע מינה האסטו טאקע א גוטע ראיה, קומט אויס מסקנת הגמרא, די הויכקייט פון די יסוד, די רוחב, די ברייטקייט פון די סובב, די הויכקייט פון די קרנות זענען אלעס געווען גע measure ט פון פינף טפחים. די ברייטקייט פון די קרנות איז נישט קלאר מ'קען זאגן ס'איז געווען פינף מ'קען זאגן ס'איז געווען זעקס. אלע אנדערע measurements פון די מזבח including די 32 אמה פון די ברייטקייט פון די יסוד און אזוי אויך די אמה פון די יסוד וואס שטעקט זיך ארויס ארום די מזבח זענען געווען פון אמות פון זעקס טפחים each. אין די פרשה די וואך אין פרשת קדושים שטייט אין פסוק דבר אל בן כל עדת בני ישראל, זאגט צו גאנץ כלל ישראל ואמרת אליהם קדושים תהיו, זאגט די הייליגע כתב סופר, די אייבערשטער מאנט פון each and every one פון יעדע איד מאנט ער equally אונז זאל מען זיין הייליג, און אמאל קען ארויף בליצן אין קאפ אריין, ווי קען די אייבערשטער פארלאנגען פון אונז אלע די זעלבע אונז זעמער אלע דען די זעלבע? מילא קדושים ווער דארף זיין הייליג? א רבי'שע אייניקל האט זכות אבות וואס העלפט אים צו, ער האט צוגעזען ביי די עלטערן ווי מען דארף זיך אויפפירן הייליג, okay זיי דארפן זיין קדושים, אבער איינער וואס קומט פון פשוט'ע אידן, וואס וויל מען פון מיר? איך קען, קען מען דען זיין אזוי הייליג? זאגט דער פסוק חס ושלום, נאר יעדע איינער פון כלל ישראל דארף זיך אויפפירן הייליג, פארוואס? אונז ווייסן דאך ס'איז דא שלושה שותפים באדם, טאטע מאמע מיט די אייבערשטער, אבער די אייבערשטער איז די עיקר שותף צווישן זיי, אונז ווייסן די famous רבינו תם, דער רבינו תם גייט מיט א מהלך אז ס'איז ג' שותפים באדם אבער די אייבערשטער איז fifty percent און each פון די עלטערן איז נאר twenty five twenty five, על כל פנים די אייבערשטער איז די עיקר. וויאזוי ווייסט מען די אייבערשטער איז די עיקר? ווייל שטייט איש אמו ואביו תיראו און מיט דעם אלעם שטייט מ'זאל טאקע מורא האבן פון די עלטערן, אבער אויב די עלטערן זאגן מ'זאל מחלל שבת זיין, ושבתותי תשמורו, היט שבת, הער זיי נישט צו ווייל אלע אלע זענען מחיוב אין די אייבערשטער'ס כבוד. זעהן מיר אז די חלק פון די עלטערן איז בטל צו די אייבערשטער, די עיקר איז די אייבערשטער, ממילא איז אלעס בטל צו די אייבערשטער, אויב איז השם זייער גוט, די אייבערשטער זאגט אפ פון יעדע איינער, מכל עדת בני ישראל, פון יעדע איינע, קדושים וטהורים תהיו, ווייל לגבי די חלק פון די אייבערשטער זענען מיר אלע גלייך, די אייבערשטער טאקע העלפן מען זאל live up to this requirement, מען זאל זיין קדושים וטהורים, on that note thank you for listening, have a wonderful evening.